Biçin û temîz kin û xilas. Belko xilas. Qulbê Xerbî Kûrî Mêrsîn. Ew min di malê de zaten paqij bûye. Temam. Jinê min î piştê qenav hene wan dere de. Min î pişt xatirê malê de wan dere qenav. Çima? Belko xilas. Qulbê Xerbî Kûrî Mêrsîn.